Buset, dah. Ilok ah lato-lato bisa dimuat. Lah, belum tahu kan lo? Belum. Ini dia nih ceritanya nih. Woi bang, mau kemana lu? Biasa. Gua lagi ada orderan baru deh. Ed, kayaknya seneng banget itu dapat mainan baru bang. Nah. Biasanya kalau yang lu lihat lato-lato kan kecil, gede. Sekarang kecil deh. Bukan cuman bisa dimainin, tapi dia enak. Semakin dimut, rasanya semakin manis. Buset, dah. Ilok ah lato-lato bisa dimuat. Nah, belum tahu kan lo? Belum.